12 mga barrio na ciudad el infectado ya na peste coconut scale insects o más conocido como el cocolisap, asigún con el agricultor del ciudad Diosdado Palacat. Ta incluye según en este mga barrio el Cabaluay, Victoria, Manikaan, Bolong y otro pa mga lejanos barrio na ciudad. Siguiendo con este, total de 630 mga ponoy coco estaba en ese 12 mga barrio, el ya destrozado por causa na mencionado peste. Well, we have Cabaloay, Dolian, Bungyao, Santa Maria, Sinonok, Victoria, Bolong. But it is a spot-spot lang. Hindi siya abla kay entero barangay, entero coco tamen tiene. No? Asegún con Palacat, posible estaba el peste na Basilan, donde grave también el problema de cocolisap. Y habla pa si Palacat kay bien fronto lang takeda manada este clase de peste. So el muerta po ni si huevos, 3 hasta 5 beses, nakada punida, talisin mga 65 bilog. So, while kwan si sila, while taktsukal huevos, si mangkamang niya, si crawlers kal tala makita. So, el crawlers, amos kal tabuka sila, unit namin sila chupa. Because their characteristic is to suck the sap of the plant. Asegún con Palacat, ta implementaya el su oficina en coordinación na Departamento de Agricultura y Philippine Coconut Authority maga manera para resolver con este problema y para prevenir que man kalayat peste na otro maga barrio. Tiene según sila cosa taman spray na infecta o ponoy coco para mata con el maga peste. Y ordena también según con él el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar para resolver con este problema na más temprano tiempo. We have introduced different methods of controlling it. Wire, first is to prune the lower portion of the coconut fronds, kay mga langka, mga uwas nila, from 7 to 9 uhas, korta ko na ese, kay nila atak abaho na uhas man. So, similar to coconut ansira, tamang yelo sa iluhas, abaho tali al cocolisap. So, kay siya abaho, manak mi korta ko uhas, mala si kima. So, el remaining leaf alya, mang spray ko na kel. So, mang spray kita ko na kel. So, I develop also a concoction. I develop a concoction which is very effective for the control of cocolisap. So, we have to use soap, detergent soap, the oil, and water. Amo lang si usa. Si amo siyang kumita sa ara. So, after that, so, goodbye cocolisap. A mediante con este habla si Palacat kay hindi pa alarming el efecto del cocolisap na syudad. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.